Syalom man banta kerina, Moria kekelengen Tuhan i ja pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PA Morianta, i bas tanggal 26 Februari seh ku bas tanggal 4 Maret tahun 2023. Alu bahan ogenta, Bilangen 4 ayat 29 seh ku bas 49. Tema si enggo isikapken man banta, ndahiken tanggung jawab. Moria kekelengen Tuhan, kita selaku nande, selaku ndehara, bage pe, selaku anggota perpulungen ni Tuhan, pasti kita memiliki tanggung jawab i bas kegeluhenta sada persada. Tugasta selaku nande, tanggung jawabta selaku nande, e me kap labo saja nikapken nakan untuk jasmani anak-anakta si tep-tep wari. Tapi lebihen asangken si e, tanggung jawabta pe selaku nande, nikapken nakan pertendin nandangi anak-anakta si tep-tep wari. Bagaimana kita bisa mengajari anak kita berdoa? Bagaimana kita bisa mengajari anak kita untuk bisa membentuk keimanan anak-anakta enda mulaiken ia sejak kecil? Ertina, mengajari anak-anak kita di dalam ibadah KKR, bage pe adi PA KKR-na kita antarkan, Bage pe i bas jabu banci nge sibenai mungkin, doa sebelum makan, bage pe, sebelum tidur, janah medak erpagi-pagi, banci kita radu ras ertoto. Adi la mungkin kita radu ras medak pagi-pagi atau sebelum tidur, banci kang enda sipraktekken nandangi anak-anakta sekalipun usianya masih kecil bage. Jadi, ndahiken tanggung jawab, maka kita selaku nande, tanggung jawabta labo saja mempersiapkan makanan jasmaninya, tapi termasuk pe makanan kerohanianna. Selain si e, Kita pe labo saja mendidik anak-anak kita ini menjadi anak-anak yang memiliki intelektual yang tinggi. Tapi bagaimana anak kita ini tidak saja memiliki intelektual yang tinggi, tetapi memiliki spiritualitas yang baik, janah memiliki etiket yang baik i tengah-tengah kegeluhenna. E maka, kita selaku nande, mari dage sidahiken tanggung jawabta enda, erpalasken takut akan Tuhan. I bas kita mendidik anak-anakta e pe, labo berarti harus kai nina si ue-ue bage. Tapi kita juga selaku nande, kita pe, tanggung jawabta selaku nande mpebelin-belin anakta enda erkemalangen man Tuhan, bage pe lit ka nge aturenna. Ertina kita selaku nande pe memiliki ketegasan nandangi anak-anak kita, gelah anak-anakta e pe banci menjadi orang yang jujur, bage pe jadi kalak si disiplin. Selain si e, tanggung jawabta selaku ndehara. Jadi tanggung jawabta selaku ndehara, sesibuk apa pun kita bekerja, kita tanggung jawabta seharusna min kita tetap memiliki waktu untuk memperhatiken bage pe mempersiapkan kebutuhan suami dan juga anak-anak kita. Ertina ula kari erkiteken sibukna kita erdahin, lanai lit komunikasinta pe ras perbulangen, tapi ndahiken tanggung jawab selaku ndehara kita, maka kita pe mperdiateken mendampingi suami i tengah-tengah kegeluhenna. Sesibuk apa pun kita bekerja, beraktivitas, tetapi kita memiliki tanggung jawab untuk memperdulikan suami kita sebagai ndeharana. Bage pe, tanggung jawabta selaku Moria. Kita selaku Moria, selaku kalak si erkiniteken, tanggung jawabta e me kap bagaimana kita bisa mengaplikasikan kasih Yesus itu di dalam kehidupan kita. Uga kita banci ncidahken keleng ate Tuhan e nandangi jelma sekelewetta arah perbahanenta, bage pe arah caranta nggeluh. Jadi ndahiken tanggung jawabta selaku Moria, kita banci mereken kenyamanen nandangi kalak si sekelewet kita. Tanggung jawabta selaku Moria labo saja sekedar ikut-ikuten ku PA, ku gereja, tapi tanggung jawabta selaku Moria bersaksi bagi orang lain Sebagaimana kita merasakan kasih Kristus itu dalam hidup kita, mari kita saksikan bagi orang lain. Kita pe mengasihi orang lain, erpalasken keleng ate Tuhan. Moria kekelengen ni Tuhan, tujunna jenda, e me kap dua. Si pemena, gelah Moria meteh, maka man kalak Lewi iendesken tanggung jawab si man dahinna. Jadi sieteh makana, suku Lewi enda maksudna e me kesusuren Lewi. Jadi, biasana kesusuren Lewi itugasken guna nampati imam i bas Rumah Pertoton. Jadi enda me tugasna, kalak Lewi enda. Ia itugasken guna nampati imam i bas Rumah Pertoton. Jadi genduari kita selaku Moria, kai nge enda tugasta ras tanggung jawabta i tengah-tengah gereja? Adi kalak Lewi, ia nampati imam i bas Rumah Pertoton. Kita selaku Moria, kai nge enda tugasta i tengah-tengah gerejanta? Sue ras tahun enda tahun jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Maka si muat bagin i tengah-tengah pelayanan lanai bo pandita ngenca, lanai bo pertua diaken ras emeritus ngenca, labo pengurus kategorial ngenca ras pengurus PJJ, tapi kerina ngawan ni perpulungen, memberikan hidupnya, hatinya, waktunya, talentanya untuk bisa menjadi pelaku aktif pelayanan. Jadi jenda isingetken man banta kita selaku Moria kai nge enda tugasta i tengah-tengah gerejanta. Si pemena lebe, adi lit program i bas runggunta PA Moria, datanglah ke PA Moria. Adi kin lit umpamana, enggo ibahan tugas Moria, ntah ngalo-ngalo jemaat wari Minggu e, muat kolekte bas kategorial Moria nari, mari bereken dirinta, bereken waktunta guna ikut muat bagin i bas pelayanan. Adi enggo ibahan kin jadwalna umpamana, lit ka talentata rende, e minggu enda jadwal i bas kategorial Moria nari kam si jadi singer, aturkenndu. Kalau kita memiliki talenta, mari kita berikan talenta kita untuk melayani Tuhan. Tugas ras tanggung jawabta selaku Moria i tengah-tengah gerejanta. Banci kita jadi pasu-pasu nandangi jelma si deban. Perlebe nandangi keluarganta. Ula kari ku PA Moria ngenca kita rajin, gereja rajin, tapi perbulangenta pe la nyaman ras kita. Engkai? Sebab pengerananta pe nelpeki katawari e pe. Uga kita ukur perbulangen e bage rusur sibelasken. Dahndu labo kita jadi pasu-pasu e me bage. E maka jenda adi kalak Lewi ndai tanggung jawab si man dahinkenna, nampati imam i bas Rumah Pertoton. E maka tanggung jawabta selaku Moria e me mendukung program si enggo ibahan Moria. La saja program Moria ngenca mendukungen, tapi program-program si enggo iaturken runggun gereja pe mari dage radu ras kita mendukungsa ikut kita muat bagin. Jadi jenda tujun si peduaken gelah Moria ndalanken tanggung jawab si harus ilakokenna selaku Moria. Labo gampang ikataken kita Moria. Beda nge Moria ras pernanden. Adi pernanden, bage ia enggo erjabu, e me sikataken, enggo pernanden, me bage sabap lanai si nguda-nguda enggo pernanden, bicara langa pe lit pupus ikataken enggo pernanden. Tapi adi Moria, e me kap Moria e, kita e membawa gelar ntah pe kataken denominasi gereja kita. Sabap si GBKP nge makana lit Moria, persadan, pernanden i tengah-tengah gereja GBKP kataken Moria. E maka beda nge pernanden ras Moria. Adi pernanden, banci saja tetena ngerana. Tapi adi Moria, ngerana pe kita, harus si angkar nina kin kalak Karo. Kita berhati-hati, berpikir lebe ope sibelasken. Apakah menyakiti orang lain atau tidak? E me adi Moria, la asal iembusi saja. Moria i bas pengeranana man perbulangen pe iukurina lebe. I bas ngajarken anak pe iukurina lebe. La asal embusina saja. Itulah Moria. E maka ndalanken tanggung jawab si harus ilakoken selaku Moria. Kita selaku Moria, e me kap tiang doa notoken perbulangen, notoken anak-anak, notoken anggota jabu. Jadi kita ise notokenca nindu ka kari, sitotoken ka pe man banta. Itulah tiang doa. Adi sibaca i bas kitab Kuan-kuanen, ya, selaku ndehara si cerdik nina dahndu, langa terang wari e pe enggo medak me bage. Erbintua si erdahin, ratur banna kerinana keperlun-keperlun rumah e. Jadi enda ngatakenca man banta, kita selaku Moria pe, kita enda Kehadiran kita di tengah-tengah keluarga membawa kenyamanan, kedamaian bagi anggota jabu. Itulah Moria. E maka ndalanken tanggung jawab si harus ilakoken selaku Moria, la saja i bas gereja kita teridah selaku Moria, tapi i rumah pe. Maka i bas gereja jago kita bersaksi, jago nuriken penggejapen. Tapi i rumah, nuci piring pe malas, napui pe malas, nggosok pe malas. Gereja jago kita ersaksi, PA kenca jago ersaksi. Tapi di rumah te pe melket naring. Dulu Moria e bage. Tapi Moria i bas kai-kai pe banci menjadi contoh. Adi kataken Moria si ertanggung jawab, la terlambat rusur. E maka pai pe kita enda Moria si ngaloken Kata Dibata i bas paksa enda. Ndalanken tanggung jawab si harus ilakokenna selaku Moria sada lebe, i ja pe lit perpulungen-perpulungen, lampaslah kita reh. Ola terlambat. Moria si ndalanken tanggung jawabna sada lebe, la rusur terlambat. Ola kari terlambat ku gereja, terlambat PA Moria, terlambat PJJ. Kalak si ngelakoken tanggung jawabna, Moria si ngelakoken tanggung jawab sada, la ia merhat terlambat. Si peduaken, lanai man iah-iahenken rusur. E adi Moria si enggo ndalanken tanggung jawabna, lanai man iah-iahenken rusur, lanai man tami-tamin rusur, lanai man puji-pujin rusur. Ola kari lanai lit si muji-mujisa lanai ka reh. Ndalanken tanggung jawab si harus ilakoken Moria. Kita enda adi enggo ikataken kita Moria, la pe iahken kalak, seh waktuna kita Moria, datang Moria. Iundang kita koor, reh kita koor. Iundang kita vokal grup, oke, datang. Idilo kita gotong royong Moria, oke, ikut. Idilo senam Moria, oke. Itu Moria. Ikut muat bagin i bas dahin-dahin si enggo iaturken, iprogramken Moria. Bage pe, ikut kita ndahiken dahin pelayanan si enggo itetapken runggun gereja. Janah Moria pe si ndalanken tanggung jawabna la erbana-bana. Sabap Moria enda dungdu di bawah naungan runggun me bage. Ola kari enggo ka jadi Moria si rate-ate, enda labo ndalanken tanggung jawab. Tapi Moria si ndalanken tanggung jawab, ia pe ngikuti program si ibahan runggun. Ola ka kari bahanina ka programna kisada. Lanai di bawah koridor runggun. Kai ia merhat e saja bahanna bage. Mun mulahta runggun e pe enggo ka banna. Enda labo ndalanken tanggung jawab. Karena kategorial Moria enda pe itu tidak terlepas juga dari runggun. Ertina, i bas kita erbahan-bahan dahin pe, erbahan kita program-program pe, kita pe tidak terlepas dari komunikasi yang baik dengan runggun. Lo ka kari Moria enda, ko kak jagon kakak nisang runggun e. Yah, kunjungen, nina runggun e. Yah, kami Moria, kami-kami saja. Pala enggo iundang. Kam man kam kerina kategorial Moria, Mamre, Permata, KKR, Saitun, ras kita sekali kunjungen, gelah mejilai kari perehta, ningen. Kerina ka kari enggo je kategorial e. Jadi, Reh ka Moria ndai banna ka baginna kisada. Ndu labo ndalanken tugas ras tanggung jawab me bagi. Adi ka kin kari kunjungenndu khusus, oke, silakan. Tapi kirimlah selalu utusanndu adi enggo ibahan runggun. E makana Moria, ola ka Moria nca si ukurken. Bukan hanya kita memikirkan program Moria, tapi program si ibahan runggun pe. Mari dage sidukung ka kita selaku Moria. Jadi i jenda isingetken man banta pe metodeta jenda ndu diskusi ras aksi, me bage diskusi kita ras aksi. Jadi, turiken antusen Bilangen 4 ayat 49 enda rikutken pengertinndu. Jadi, Bilangen 4 ndai 49, ogeken kami man banta, ya. Bilangen 4 ayat 49. Tep-tep kalak isuratken sue ras si enggo ipedahken Tuhan man Musa. janah sue ras perentah Tuhan si iberekenNa arah Musa. Sekalak-sekalak iendesken tanggung jawab si man dahinna ntah pe si man angkatenna. Sekalak-sekalak iendesken tanggung jawab si man dahinna. Kita enda pe enggo ibereken Tuhan tanggung jawabta sada persada si harus sidahiken kita lewat pendahinta. Kita enda erbage-bage pendahinta me bage. Adi aku dahinku pandita, e maka adi pandita dahinku, kudahikenlah dahinku selaku pandita. Ertina lit kegiatan-kegiatan pelayanan i tengah-tengah runggun, berkhotbah, baba PJJ, Moria, Mamre, KKR, Permata, Saitun, perkunjungan diakoni, nehken kata pengapul, mengunjungi jemaat, notoken perpulungen. E tugas selaku pandita, me bage. E maka, kita, kai ka dahinta? Adi tugasta kin tanggung jawab si ibereken Tuhan man banta selaku guru. Jadi selaku guru, kai tanggung jawabta? Kita menjadi teladan man murid, me bage. Kami pe selaku hamba Tuhan menjadi teladan nandangi si ilayani kami. Ya, asa gegeh ras kengasupen kami, kami selalu berusaha menjadi teladan. Tapi gelarna manusia labo lit manusia si sempurna. Ula ka kari kita selaku guru, enggo ka nimai rusur murid e ka. Kita selaku perbidaga, kai enda tanggung jawabta selaku perbidaga kita? Jujurlah di dalam berjualan. Kai pe dahinta enda? Tuhan enggo mereken tanggung jawab sekalak-sekalak man banta arah dahin si enggo iampekenNa man banta. E maka kai pe dahinta, dahikenlah dahinta e dengan penuh rasa tanggung jawab. Kita bertanggung jawab di dalam pekerjaan kita bukan karena takut kepada atasan dan pimpinan, tapi karena pertanggungjawaban kita kepada Tuhan. Lo perban mbiar kita la ipujiken kalak, tapi karena kita takut kepada Tuhan. Kita pe selaku hamba Tuhan, selaku serayan Tuhan kita, pertanggungjawabenta labo man perpulungen. Labo man klasis. Labo man runggun, tapi pertanggungjawaban pelayanan kita kepada Tuhan yang sudah memanggil kita menjadi seorang pelayan. E maka dahikenlah dahin e alu penuh tanggung jawab. Orang yang bertanggung jawab dalam pekerjaannya, dia pasti akan dengan sukacita melakukan pekerjaannya itu. Dan ketika pekerjaan itu dilakukan dengan sukacita, kalaupun banyak tantangan, dia akan selalu bersyukur dan dia akan menikmati pekerjaannya itu hari lepas hari. E maka jenda turiken antusenna, Bilangen 4:49 enda rikutken pengertinndu. Tuhan labo pernah kita salah itempatkenNa i bas sada-sada dahin. Dan ketika Tuhan menempatkan kita di dalam satu pekerjaan, yang Tuhan mau, kita bertanggung jawab di dalam pekerjaan itu. Dibata milih aku jadi sekalak pandita, ate Tuhan, aku jadi pandita si ertanggung jawab. Dibata milih kita jadi kai kin genduari kita, pegawai negeri, pegawai swasta, jadi pengusaha, jadi perbidaga, jadi guru, jadi ibu rumah tangga, jadi perjuma-juma. Tuhan mau lewat pekerjaan dan aktivitas kita itu, kita menjadi Moria yang bertanggung jawab. Apa pun pekerjaan kita, kerjakanlah pekerjaan itu dengan penuh rasa tanggung jawab, karena pertanggungjawaban kita kepada Tuhan. Sipeduaken jenda diskusinta. Turiken minat pelayanenndu. Nehen tim-tim pelayanen i datas. Nah, i bas halaman 15 lit kari das tim-tim jenda me bage. Dingen kai si ilakokenndu segelah minat pelayanenndu e banci ipakeken alu optimal i bas runggun. Jadi enda angket enggo nge ibagiken. Di bas runggun toko ibagiken bagelah kami, la teh kami bas runggun, kam teman-teman kami Moria. Jadi, ndai i bas angket si enggo ibagiken i bas Moderamen nari, lit piga-piga jah ndai mengenai bakat. Lit tim doa, pekabaran Injil, tim musik, budaya Karo, tim perkunjungan rumah tangga, pembacaan Alkitab, kesaksian, tim verifikasi keuangan, tim usaha dana, IT, peralatan diakonia. Kita ku ja nge enda kita? Di mana bakat kita? Di mana talenta kita? Di mana karunia kita? Mari sidaftarken enda. E maka turiken minat pelayanenndu nina bagi sue ras si datas ndai. Dingen kai si ilakokenndu segelah minat pelayanenndu e banci pakekenndu alu optimal i bas runggun. Jadi Moria kekelengen Tuhan, kalau memang ada bakatndu di dalam perkunjungan rumah tangga, ibentukndulah tim perkunjungan rumah tangga. Kunjungi teman-temanta si enggo ndekah lanai ku gereja, teman-temanta si sakit, bikin dia grup perkunjungan rumah tangga. Dan enda dibekali oleh runggun. Ula kari atena ndai kunjungen enggo cikurak je me bagi, adi la ibekali banci bagi, maka harus dibekali. Kalau bisa datangkan orang pastoral untuk membekali. Karena cara orang pastoral berkunjung ke rumah tangga, enda pasti berbeda ia. Sabap labo ka seh jadi enggo ndekah la gereja, gua teman kai kam ndekah la gereja, kan labo kita harus to the point. Gua berita, sehat, apa kabar, bagaimana pekerjaan, suami, anak-anak. Me lebe kata pembukana, me bage. Jadi enda me isingetken man banta i jenda, makana kai minat pelayanenta, Janah kai nge enda silakoken gelah minat pelayanenta enda ipakeken alu optimal i bas runggun? Maka nen lebe, kai talentata, kai bakatta. Adi perkunjungan rumah tangga, bentuk tim perkunjungan rumah tangga, dan itu dibekali oleh runggun. Adi banci datangkan orang pastoral untuk membekalinya, bagaimana melakukan perkunjungan rumah tangga. Adi umpamana, kita i bas tim doa, kita membentuk tim doa. Siban tim doa i bas runggunta tah tim doa i bas Moria enda. Kita bersekutu bersama, berdoa bersama-sama, beribadah bersama-sama. E maka sinen lebe kai, apa bakat kita, apa talenta kita. Adi enggo bakatta i je, pasti kita lebih mencintainya di dalam mengerjakannya. E maka, Moria kekelengen Tuhan, beda kita enda, beda bakatta, beda talentata. Adi aku memang bakatku di dalam tim doa, bage pe di dalam tim perkunjungan rumah tangga. Selain si e, tim pastoral konseling. Enda, karena aku memang aku pe jurusanku ketika ku ngambil S2, jurusan konseling pastoral. Jadi enda sangat membantu. Kenapa? Karena bukan hanya si sada kiniteken si banci sampati kita, tapi si la pe ras kita sada kiniteken ketika dia curhat kepada kita, kita akan bisa membantu dia. Ketika kita memang sudah memahami apa perbebennya, bagaimana kita bisa menolong dia, paling tidak ya, banci sibabai pertotonta me bage, termasuk pe bas tim doa enda. Jadi, kita kebetulan tading i Bengkulu, jenda lit persekutuan doa para hamba-hamba Tuhan i bas lingkungan BKSAG, Badan Kerjasama Antar Gereja. Jadi, kita sekali sebulan kita ada tim doa, berdoa bersama, bage pe ibadah bersama, sesama para hamba Tuhan. Jadi, enda perlu. Apalagi bas persoalan-persoalan si genduari enda. Ketika memang kita merasa banyak beban kita, banyak persoalan, kita bisa mencurahkannya di dalam doa-doa kita. Apalagi lit tim doanta. I je banci kita sharing, banci kita curhat. Maka perlu ka iakap kami Moria, sibahan tim doa i bas Moria enda, sibahan tim perkunjungan rumah tangga. Percayalah, kehadiran Moria pasti semakin bagus. Janah Moria e pe pasti ngasup ia ngalaken perbeben-perbeben si reh man bana. Baik pinakit, baik masalah ekonomi, masalah perbulangen, masalah anak-anak, masalah pekerjaan, apapun masalah yang kita hadapi Moria ini. Ketika kita masih mau bersekutu di dalam doa-doa kita, merendahkan hati berdoa kepada Tuhan, kita akan menjadi wanita yang kuat, Moria yang kuat. Jadi enda Moria kekelengen Tuhan i ja pa pe kita ringan. Mari dage kita ndahiken tanggung jawabta alu erkemalangen nandangi Tuhan. Kai kin tanggung jawab si enggo iampeken Tuhan man banta? Adi enggo ibereken Tuhan tanggung jawab man banta jadi pengurus, dahikenlah dahin e alu tutus. Ola ka kari pengurus e kanggo man urusen me bage. Kari pengurus rusur man daramen. Uga maka la reh pengurus Moria PA. Uga maka pengurus Moria la reh diakonia bage. Jadi, adi enggo ibereken Tuhan tanggung jawabta selaku pengurus, mari sidahiken tanggung jawabta selaku pengurus. Kita pe hamba Tuhan bage kang. Adi enggo pilih Tuhan kita jadi serayanNa, mari sidahiken dahin e alu penuh tanggung jawab. Adi enggo ipilih Tuhan kita jadi sekalak ndehara, sidahiken tanggung jawabta selaku sekalak ndehara. Bagaimana kita menghormati suami, membimbing suamita, ngajari suami, menopang suami kita dalam segala situasi, menopang dia di dalam hal keimanan, termasuk pe di dalam hal ekonomi umpamana, me bage. Kita memberikan dukungan, motivasi nandangi perbulangenta. Bage pe ketika Tuhan mempercayakan kita menjadi selaku nande, mari sidahiken tanggung jawabta selaku nande. Adi kita ikataken selaku nande ingan tertande, tempat yang paling nyaman iakap anak-anak e min ras kita nande. Tempat paling nyaman akap perbulangen e min bercerita e mekap kita ndeharana. Ketika suami itu mendapatkan tempat yang nyaman i bas kita untuk bercerita, dia tidak akan mungkin berpindah ke lain hati. E maka berekenlah lalap rasa nyaman kepada suami, rasa nyaman kepada anak-anak, sehingga suami dan anak-anak akan tetap bercerita, akan tetap dia datang kepada kita, baik dalam keadaan suka maupun duka. Dia curhat kepada kita, dia nyaman kepada kita, damai kapna. Enda me tanggung jawabta selaku Moria i tengah-tengah kegeluhenta. Memberikan rasa nyaman di dalam keluarga, mereken rasa nyaman kepada suami, mereken rasa nyaman kepada anak-anak. Bage pe di lingkungan gereja, kita bisa membawa rasa nyaman bagi teman-temanta Moria, bage pe nandangi perpulungen Tuhan i tengah-tengah gerejanta. E makana, tanggung jawabta pe selaku Moria, nggeluh si periahen sada ras si debanna. Kita hidup berdamai dengan siapa saja. Gelahna banci arah kedamen si inanami kita setep-tep wari e, kegeluhenta pe semakin diberkati i bas kai-kai pe. Rasa nyaman kita akan membuat kita semakin semangat di dalam mengerjakan aktivitas kita setep-tep wari. E maka Moria kekelengen Tuhan i ja pe kita ringan. Mari dage sidalanken tanggung jawabta alu erkemalangen man Tuhan. Kai pe dahin si enggo ibereken Tuhan man banta, sidahikenlah dahin e alu penuh tanggung jawab. Kai pe tanggung jawab si enggo ibereken Tuhan man banta arah pendahinta, arah usahanta setep-tep wari, sidalankenlah e dengan penuh rasa tanggung jawab kepada Tuhan, bage pe alu erkemalangen nandangi Tuhan. Dibata masu-masusa kata enda. Amin.